Bienvenue en Corse, l'île de beauté. Un morceau de montagne posé sur la mer où la mémoire est vive, la culture enracinée et la nature indomptable. Ici, chaque village a une âme, chaque silence a du poids, chaque pierre a une mémoire. Ajaccio, capitale ensoleillée de la côte ouest, regarde la Méditerranée avec fierté. C'est ici que naît Napoléon Bonaparte, dans une île marquée par les vents de l'histoire. Bastia, au nord, offre une autre Corse, spirituelle, musicale, rebelle. La Corse est une île de contraste, des falaises de Bonifacio aux forêts du Niolu, des calanques de Piana aux plages de sable fin. La mer y frôle les montagnes et les rivières cachées dessinent des bassins secrets. C'est un sanctuaire naturel. Grecque puis romaine, genevoise pendant 5 siècles, la Corse forge son identité à travers les conquêtes. En 1755, Pasquale Paoli proclame la République corse, l'une des premières démocraties modernes d'Europe. La France l'annexe en 1768, un an avant la naissance de Napoléon. À Bonifacio, les falaises blanches racontent l'histoire d'une jeune fille qui choisit l'amour plutôt que la contrainte. On dit que les nuits de vent, son chant plane encore au-dessus des rochers. C'est la dame de Bonifacio. La Corse se goûte avec simplicité et caractère. Polenta, farine de châtaigne cuite à la pierre, figatello, saucisse au foie, civet de sanglier, mijoté longuement au vin. Et le fiadone, gâteau au brochu et citron, chaque bouchée raconte le maquis. Sur les coteaux de Patrimonio poussent des vignes anciennes. On y élabore des vins puissants et francs. Le muscat du Cap Corse brille en fin de repas. Et partout, le myrte, la châtaigne, les arômes sauvages donnent naissance à des liqueurs uniques. À Ajaccio, la maison natale de Napoléon est aujourd'hui un musée. Un lieu chargé d'histoire où les souvenirs d'empire croisent les murmures de l'île. Colomba de Mérimée illustre la passion corse, l'honneur, la vengeance et les codes familiaux. Une fiction inspirée des faits réels qui fascine encore les lecteurs du monde entier. En Corse, la voix est sacrée. Les paghiels, chants polyphoniques à 3 voix, s'élèvent dans les églises et les montagnes. Des groupes comme I Mouvrini ou Canta o Popolo Corso chantent la mémoire, la nature, la liberté. Chaque village a ses fêtes, transhumance, Saint-Jean, fête du brochu ou de la châtaigne. On danse, on chante, on perpétue, non pour le folklore, mais pour l'identité. On joue de la cetera, du violon, de la flûte ancienne. On danse en cercle, on se transmet les gestes. Ici, la tradition n'est pas un souvenir, c'est une manière de vivre. La Corse inspire aussi le cinéma. Comédie comme L'Enquête corse, drame comme Une vie violente. On y tourne de pubs de parfums, des clips et on y rêve en images de drones et couchers de soleil partagés sur Instagram. Le corse, ou curso, est toujours là. Langue chantée, parlée, apprise à l'école. Parler corse, c'est se souvenir et résister à l'oubli. L'île chante, parle et vit à son propre rythme. La Corse est une promesse, celle d'un territoire sauvage, d'un peuple fier et d'une culture vivante. Entre ciel, pierre et silence, elle vous attend et elle ne s'oublie jamais.